Kuthula emakhaya, kuthula bathandekayo benkosi yami Jesu Kristu. Kuthula nine benkosi umsindzisi. Nine lenathwalelwa lihlazo lenu, nine bekukhethwa inkosi ngengati yayo yasezulwini. Nine lenafelwa esiphambanweni yachitheka ingati yewundlu kwaba kuxolelwa kwetono tetfu masivuma sathethelelwa. Siyanibingelela bangcwele bazalwane baNkulunkulu lophilako nalamhla ekuseni. We are excited once again to bring the word of the Lord God Almighty. Livi lasimakadze uNkulunkulu lophilako. Sikulethele nje mzalwane uhleti ekhaya unemndeni wakho nithokomele ngesikhathi se-lockdown. La khona sinikwe lithuba lekuhlala nje ekhaya singaphumi. Nali-ke livi laNkulunkulu namhla liyakulandza liyakuqosha liyakulandzela ze lifika la uhleti khona. Kwinhlitiyo yami ukuthi namuhla ngikumeme ukuthi vula yakho nawe inhlitiyo. Nali livi laNkulunkulu litawukwehla aliyitholi indzawo. Ngayenti ibe likhuni inhlitiyo yakho. Ngabamba emavundvo kube bekungaya ngami ngalesikhathi lesi bengingathi konke lokukukhathatile, konke lokukwehlele, konke lokuvile, konke lokucabangile kulesikhathi lesi besingathi senhle senta umhlabelelo lothi hawuthula moya wami, thula moya wami, athula moya, eh moya ulalele Jesu. Mina ngithi thula moya wami, thula moya wami, yeah moya ngilalele Jesu. Ngiyakumema mzalwane namhla ekuseni, khuluma nenhlitiyo yakho, khuluma nako konke ukuthi akuthule namhla kulalele livi lasimakadze lophilako. UnguJesu ligama lakhe, unguJehova Sebawoti, uNkulunkulu ophezu kwako konke, khona ekucaleni, khona manje, khona phakadze. He is our God, the same yesterday, today and forever. Siyakubingelela namhla ekuseni ngimpostoli TR Dlamini bandleni le-Refresh in Christ International Church ezulwini la simkhonta khona uNkulunkulu ngemandla. Khona uNkulunkulu kungasikusikhathi kungasiso. Nangesikhathi lesinje sa 2021 sitamkhonta uNkulunkulu, sawufohla naye uNkulunkulu, singene naye emakhaya, singene naye ngetechnology, singene naye etincingweni, singene naye kuma laptop, kuma computer, singene naye etimotweni, singene naye emisakatweni, singene naye etibhedlela. Siyabavusela etibhedlela egameni likaJesu loyinkosi. Kuleto tinhlungu sinelivi lasimakadze namuhla. Siyabavusela emakhaya lahluphekile. Lelo kona lelo la unyenye wayohlala khona walalela lenshumayelo. Sitakala namuhla in the mighty name of Jesus. La ukhona khona namuhla nalivi lasimakadze sita nalo thulisa tinhlungu, titshele ukuthi tinhlungu ngicela ninginike lithuba lekulalela livi laNkulunkulu namhla lophilako. Bazalwane benkosi nalamuhla ngeke sibambelele. Khona uNkulunkulu lenelivi lakhe namuhla. Ngivumele ngifunze livi laNkulunkulu namuhla. Kuthi angiphindze ngikwemukele wena namuhla ngendlela lehlukile. Ngente kuyaqala kulalela lenshumayelo, ngente kuyaqala kumbuka umpostoli ashumayela namuhla. Iyemukelekeka. Nali livi lasimakadze ngitenalo namuhla. Labasilandzelako siyabonga ukuthi uyasilandzela kule nkonzo kuleli khasi le-YouTube. Praise God, hallelujah. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe ngoba nawe into enjalo uyawuba ungenele lo mkhumbi wokuthi uyithole each time sifaka lokuthiteni ishumayelo lekhona siyehlisa kule YouTube channel, ngeke ize ikupholode bese uyalichafata libutton le notification so that whenever there is the word, anything that we post, uvele uve nje sikukhona lo sekwehlile namuhla ekhasini lase Refresh in Christ International Church. Asinganzi kakhulu, asesive live laNkulunkulu lelikhethekile namuhla. Ngimve kahle uNkulunkulu akhuluma nelivi. Nekuphila kwami namhla sebenzisa livi lakhe. Lelivi liningi kakhulu, litayelekile egameni lika Jesu loyinkosi. Lithi nalikhulunywa, nalifundwa nje, noma ngabe ngubani ungangena ebhasini, labanye baze balakhala titikha, balifaka nakuphi etimotweni, nakuphi kuphi, labanye balala kulo, balakhele liyathungelwa etimbahleni. Livi leli lelitayelekile, likufundziwe emalanga. Praise God, hallelujah. Namhla nangilisho nje khwalo tawusukuma athi, "Hawu, ngitalifunza leli ngingale ngitanitshela ukuthi lithini." Praise God, hallelujah. Livi, praise God, hallelujah, leli Psalms number 23. Praise God, hallelujah. Praise God, muhle Simakadze. Psalms number 23, livi laNkulunkulu leli lihlatshelwa nangilomncane, hallelujah. Lomunye futhi angalihlabela livakale kudvume tintsaba. Litayelekile. Namuhla cela kubuya nalo, ngivumele ngibuye nalo egameni lika Jesu. Ngivumele ngingene nalo ekhaya kakho namuhla. Psalms number 23, hubo la Davide. Akabongwe uNkulunkulu. Asilifunze ngalokukhethekile, ngicela sifunze silicale nje lapha etulu mabomu la ngifuna sifike sigcile khona, verse number 3. Praise God. Usalungisa kokubhala kwakho nalo ulivula, hubo la Davide 23 number 1 siye ku number 3. Sitafike sikhulume ku number 3. Asilifunze lami, lithi, "The Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures." Number 3, "He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake." Number 3 loyo. Asesivale emehlo sithandaza. Babe wethu lothembekile, namhla ekuseni ungimangalisile babe ngalesambulo kulelivi. Ngiyabonga namhla ukuthi unginika lithuba lekuthi ngikhulume ngalo. Sita babe egameni lika Jesu nangilokulalele namuhla, longibukele. Hlatulula livi lakho uNkulunkulu kabusha namuhla. Ulicatulule Jehova likhanye. Catulule uNkulunkulu likhulume. Catulule uNkulunkulu lisuse i-confusion. Catulule babe lilethe kukhanya. Lelivi uNkulunkulu alikhanzelo phasi limphakamise. Alikhanzelo odzabukile uNkulunkulu limbuyise. Alithanze babe, alikhanzelo limele limphothisa amanxeba. Khanze uNkulunkulu lo confused lilethe kuqonza. Khanze babe lonke lihlobo babe lelikhona lelingaphazamisa kuphila kwemuntu bese liyalungiswa ngalelivi. Sita uNkulunkulu nalamhla ekuseni ngegama lika Jesu loyinkosi. Babe siyabonga, in Jesus' mighty name, amen. Livi laNkulunkulu, hubo la Davide, lithi, "Simakadze ungumelusi wami, ngeke ngeswele." Ngimangele ukuthi kanti lokunye lokusenda seswele kungeneka kulokuthi Simakadze akasiyo umelusi wethu. Lokunye lokungasenda seswele ngilokuthi khona lesishoda ngako ngumelusi lo nguJehova ligama lakhe. Si Davide, wena uNkulunkulu ngoba ungumelusi, ngeke ngeswele. It's a powerful declaration. Now utamenta uNkulunkulu abe ngumelusi empilweni yakho, lelivi laSimakadze lisikweswela kehlukana nawe. Engani lelivi laNkulunkulu liletha lo bekungekho kube khona. Praise God. Namhla ekuseni ngise ku number 1, kuvuka ukuthi uNkulunkulu wethu lophilako utasenda singesweli nasitamenta bengumelusi wethu. uNkulunkulu nasimenta bengumelusi uvusa lokufile kuphile, avusa lokulahlekile kutholakala, alethe lo bekungekho kube khona. Ingani uNkulunkulu na umente waba ngumelusi. Uvusa ngisho sihlobo lobo ute sona sibe khona. Praise God. Uletha loNkulunkulu lobekukhashana ekusondzele. Kweswela kuyehlukana nawe. Wena Simakadze waba ngumelusi wakho. Wena kweswela kube khashana nawe. Ngisite ke ngengce ngiye ku number 3. Praise God, hallelujah. Angilifunze ngesiswati. Lesihlabelelo sithi uhlumelelisa umphefumulo wami. Angiholele nasetindleleni tekulunga. uNkulunkulu lokhanza umphefumulo lolimele awuhlumelelise. uNkulunkulu lokhanza simo lesilimele afika sihlumelelise. uNkulunkulu lokhanza ulimele wena afika ahlumelelise. Umsebenzi wasimakathe kuhlumelelisa. Praise God, hallelujah. Nakulokulimele in your life, kungenteka kuba umndeni wakho, umshado wakho uyahliphika, ukhona simakathe lona kuhlumelelisa. Kungenteka kube nempilo yakho iyalimala, ukhona simakathe lophethe kuhlumelelisa. Kungenteka kube kune disappointment lekuletha phasi, dragging you down, ifuna kukulimata, ifuna kukushaya phasi. Ngithi ngilethe uNkulunkulu namuhla lophethe kuhlumelelisa. Praise God, hallelujah. Ukhona uNkulunkulu lona ekuhlumelelisa namuhla. Ngisimakathe lophethe imtiya, lophethe inyalithi, lolandzelela konke lokulimele akuthunge kubuye. Lolandzeleka konke lokulahlekile akundwebe kusondzele. uNkulunkulu namuhla uphethe kuhlumelelisa. Praise God, hallelujah. Uthi ke uyahlumelelisa angiholele, praise God, etindleleni tekulunga. Naku ke simakathe la kwendako kuleli livi lakhe konke la lakubalile, uthi mina uNkulunkulu ngikwenda lokhu, ukwenda uNkulunkulu ukuze kubatshwade lakhe ligama. Ah Jesus, uNkulunkulu lalata ukwenda empilweni yakho, lalela, akakwendeli letinye tizathu, ukwendela kudvunyiswa kwelakhe ligama. Whatever that God will do in your life, that restoration, that healing, lokubuya kwetintfo, lalela, akusiko kwakho, kwekudvunyiswa kwelakhe ligama. Kungako kufuna abantu nabathola tintfo tabo kusimakadze, letintfo tabo tibente bamdumise kakhulu. Haleluya, akabonge lo nkulunkulu wasezulwini. Uthi uNkulunkulu ngitakwenta, uthi Davide uyakwenta lokhu uNkulunkulu, lokhu kwentelwa empilweni yami kwakuthi kudvunyiswe lakho ligama. Namuhla ngitena uNkulunkulu lothe uhlumelelisa, ngitena uNkulunkulu lotophothisa, ngiletha simakathe lonelithemba, loletha lithemba, ngiletha simakathe lolethana i-breakthrough, ngiletha simakathe loletha nangumsebenzi, ngitena simakathe loletha lobuyisa umndeni losewuphihlikile, ngiletha simakathe loletha naku bese kungekho, ukulethela simakathe kudvunyiswa kwelibito lakhe. Praise God, hallelujah. Izibele zakho Jesu ziwane wonke umhlaba, izibe zakho Jesu ziwanele wonke umhlaba, izibele zakho Jesu ziwanele. Lo musa wakho Jehova lophilako uwanele lo mhlaba. Praise God, hallelujah. Namhla ngitena uNkulunkulu lothi kukhona le ngidakwenda in your life. God is about to do something in your life. Kukhona latakugucula uNkulunkulu, akakuguculeli wena, akakuguculeli pride, akakuguculeli ukuthi uhambe ukhukhumuke emahlombe abe ngaka, akakuguculeli ukuthi uqale kudala, akakuguculeli, akakuletheli ukuthi ashintshe status sakho kuphela, but ukulethela ukuthi kuthunyiswe lakhe ligama. Athi lo mhlabeleli babesebe khala. Bawu beve.